Kaya, galing kayo sir, oh. Shoutout. Muna, sa inyo lahat. Thank you. Food trip. Sarap ka. Sarap pagbigay ng galing sa puso. Opo. Maramdaman mo na okay. Pagkain masarap. God bless, God bless. Mahirap man pero marunong gumalang ng respeto. Muna, piyato. Yes, sir. Thank you po. Salamat, salamat. Wag lang po. Galing kayo sir, oh. Sir, thank you. Shoutout. Galing kayo sir. Galing kayo sir. Salamat sir. Okay lang sir. Sige sir, kami piyesta po. Ay, bulunan, oh. Oh, dito, dito, kagat ka. Kurot lang ako, kurot. Ayan, sir. Thank you, thank you. Thank you po. Ayan, sir. Ito, tayo muna. Tayo na lang. Sir. Sir, papaklang ako, sir. Banat. Banat. Thank you, thank you. Sige, sir. Sige, thank you. Galing kayo, sir. May pesta, may pesta. Thank you, thank you. Yan lang po. Pesta. May pesta po. Harap po. I get money, I'm a star, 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 star. I get money, I'm a star, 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 Sir, may pesta po, sarap po. Ha? May pesta, sir. Vlog lang, sir. Anong ano yan? Kagala po, kagala. Kala ko si Kala ko si Harry Magi. Thank you po.
Fiesta. Ano po? Gagala PH. Opo. Oh, sir. Isa lang ako. Meron rin kahapon. Sir, ano sir? Ano, sir? Opo. Atang. Sir, nakap sir. Fiesta po. Ikaw na bahala sa akin, ako bahala sa'yo. Siya nang nakitin, basta sa malayo. Ikaw ay Dadaanan ako nila. Tarong kayo dyan. Sir, fiesta po. Wag lang po. Sir, may fiesta po. Vlog lang po. Happy birthday! Salamat po. Thank you po. Ito po. Salamat po. Sir, may fiesta po. Fiesta. Sasanay na rin sa akin. Opo. Ano po, opo. Vlog lang po.
Sir. Alam po. Palakasan ko mga palo-palo. Ba't may helmet? Helmet ko naman. Po, may ganun po. Sir, besta sir. Sir, besta po. Shoutout, sir. Sige, sir. Thank you, sir. Thank you. Bawal ang ganito eh. Salamat po. Agala po, agala. Agala raw. Agala. Shoutout, sir. Orkestra po. Salamat, sir. Okay lang, sir. Okay, sir, oh. Shoutout kay sir. Tara lang, baka, sir. Salamat, sir. Thank you. Salamat. May fiesta po. Vlog lang po. Sir, may fiesta po. Thank you po. Ang na cellphone ano? May tumingin. Shoutout sa'yo. Shoutout po. Hey, kanyang bandi na. Go po. DJ Joanel Sagayno Remix. Joanel Sagayno Remix. Okay. Mayara na po. May fiesta po. May fiesta po. Go po. Salamat, sir. May fiesta po.
Besta po. Sige po, thank you po. Happy Besta po. Happy Besta. Sige po, kayo po. Walang puso tol. Walang Pero, puso. invite. Basi na. Sige, sir, thank you po. Oo, kakapin dyan. Sir, ito lang po, pulutan lang. Okay, sige po. Lalagyan ko to. Pulutan lang. Okay na yan, sir. Tol, tawag ka mapi. Salud, tol. Yes, sir. Ano po, di pa ako tres, sir eh. Hindi, may sayos lang ba ako para pasalamat ako sa tawag Apo, ka mapi. sige po. Salud, happy fiesta sa inyo Shoutout lahat. pala. God bless to all. Thank you, sir. Salud. Pang food trip si sir, pang food trip. Sarap yan. Sarap magbigay ng galing sa puso. Opo. Mararamdaman mo na okay. Pagkain masarap. God bless. Mahirap man pero marunong gumalang ng respeto. Long live para sa Tawagama. Tawag ka mapi, salud. Aljewo chapter, I love. Long live po sa inyo. Mayores, I shout out Mayores. Ito, tayo muna. Tayo na lang. Galing kay sir. Sir, papaklang ako, sir. Banat! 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 Thank you. Pasol! Pasol ko tol. Sige po. Tamang vlog lang ako eh. Banat! Gawin mo yung gusto mo. Gawin mo yung gusto mo. Video mo nila lahat para maramdaman nila wala masamang motibo yung ginagawa Okay na mo. na, walking tour lang po ako, walking tour. Para wala lang yung nakikipesta lang. Opo. Gawin mo kung ano yung gusto mo. Gusto ka masaya, banat! Ikaw, sir. Tawag Gamapi, support na sa'yo. Buong Tawag Gamapi, support na sa'yo. Thank you po. Salud, Aljewo chapter. Shout out, Tol Chris Fernandez. Mabuti kang kaibigan. Diablo. Salud. I love you, Tol. Happy fiesta. Mabuti mo yan, Tol. Yan, marami dyan. Di ako makakit. Oo, dyan mo Sa maramdaman. high school. Di ako maramdaman kung sino talaga yung gusto niya mag-vlog ka. Oo. Yan, yan. Basta ikaw, tuloy mo yung ginagawa mo. Oh, thank you, sir. Pagkakasagi, pasensya na po. Hindi mo sadya, nagbablog lang po. Opo. Di ba? Ganun lang. Basta ikaw gawin mo yung gusto mo. Ganyan yung pamangkin ko, si ano, Kesko. Pamangkin ko yung pag-vlog din yun. Kaya nga ano, happy fiesta. Sa inyo lahat, all. God bless as all families. Ano? Thank you. Ito yung brad ko, hindi mapagsalita eh, busog eh, pero masaya. Wala yung itang ulo niya, kaya nagwawala to eh. Ngayon, okay na. Dito ko marami pa kayo release sa kanila. Opo. Masarap yan, tuloy mo yan. Opo, thank you po. Rules mo yan eh. Opo. Nararamdaman ko, magiging okay ka. Akala ko pala tol, Belchor. Salud. Tol, tawag ka Okay, thank you po. Belchor, tol, Sir, okay na, sir. Happy fiesta, okay na? Mo, boss. Okay, salamat. po. Salamat, sir. Opo, Tuloy mo sir. ginagawa mo. Maraming salamat po. Maraming salamat. Happy fiesta po. Salamat. Papanood ko ito lang. Opo. Kagala po, kagala. Opo. Sige po, thank you po. Oh, sir. Fiesta po. Fiesta, sir. House po. Shoutout po. Sige, sir. Happy fiesta po. Thank you po. Hello po. Hello po. Fiesta po. Nagkirakan po. Ay, sir. Harap, sir. Sige, sir. Thank you po. Salamat. Wag lang po. Galing kay sir. Oh. Sir, thank you. Shoutout. Galing kay sir. Galing kay sir. Salamat. Ay, bulutan. Oh, sige, tol. Kagat ka. Kurot lang ako, kurot. Ayan, sir. Thank you. Salamat. Ang biasa po.
May daan pa dyan pa ganun. May mga eskinita pa po dyan sa loob. Sige po. Salamat po. Alam po. Gandesa po. Fiesta po. Happy Fiesta. Sige po.
thank you. Galing kay sir, oh. May pesta, may pesta. Welcome to Long Philippines. Thank you, thank you. Saan kayo kuya? Quezon City pa po, nakikipesta lang. Kagala po, Kagala. Kagala PH. Kagala. Makikita kayo no, shoutout sa Facebook. Yun o, yun o. Pwede, pwede. Opo, ano po ano yan? Ano pangalan mo yan? Ano pangalan? Kagala? Thank you po, Obo. Kagala. Kagala PH. PH Walking. Thank you, thank you.
Thank you po, thank you po. Kami pesta po ulit. Kami pesta po ulit. Shoutout po, shoutout. Thank you po. Sige. Thank you. Yun na. Galing kayo, sir, oh. Shoutout. Yun muna, sa inyo lahat. Thank you. Ano daw po pangalan mo? Agala po, agala. Thank you, ma'am. Thank you po. Sir, shoutout po. May fiesta po. Pero marito, sir, pag ganyan po. Hello po. Sabi niya, tayo ko lang tatay niya kaya. Sir, may mga daan pa rito, sir? Meron naman. Para sa mga boss. Ikot lang, sir. Oh, ikot lang. po. Pwede yan. Sige po. Thank you po. Happy fiesta po. Sir, bihira lang po. Happy fiesta po. Vlog lang po, vlog. Thank you po, thank you po. Sir, happy fiesta po. Fiesta po. Fiesta.
hanggang ngayon maririnig mo pa rin sa lahat ng nagsasabi hanggang ngayon. Around. Bebesa. Wait lang po. Around. Get up,